Параньга район Усола школын чолга туныктышыжо Валентина Дмитриева кече еда чон шокшыжым йоча-влаклан пӧлекла. Школышто тудо 31 ий тырша да кажне урокым ойыртемалтшын эртара. Арам огыл педагогын тунемшыже-влак ий еда тӱрлӧ конкурсышто таҥасат да сеҥыше радамыш лектыт. Валентина Альбертовна Усола школышто руш йылме ден литературым да марий йылмым шочмо йылме семын туныкта. Йошкар-Олашке тудым марий йылмым эн сайын туныктышо республикысе конкурс толаш таратен. Визымше классыште тунеммым иктешлымаш тема дене туныктышо йӧршеш палыдыме икшыве ден жюрин еҥже-влаклан урокым эртарен. Икымше гана участвоватлем ти конкурсышто мый. Тылеч ончыч участвоватлен ыле 2021 ийыште урок музей урокышто, конкурсышто республиканскийыште. Тушто вот лауреат лӱмым налнам ыле. Тиде конкурсышко толаш таратен мыйым эн ончыч, наверное, еҥым ончалаш, еҥ кузерак туныкта, еҥын опытшым пален налаш, может быть, изишак шкемым ончыкташ, кузе мый туныктем, пашам ыштем. Вот тыгай, наверное, шонымашыже. Кызытсе современный технологий-шамычым кучылташ тыршена эше. Компьютерный коммуникационным кучылтына, тестовый пашам ыштена, йылме ловартыме пашам, мутер пашам эртарен шогена. Марий йылмым эн сайын туныктышо конкурсын вес участникше Людмила Шадрина. Тудо Советский районысо Топкайҥер Алексеевский кыдалаш школышто марий йылмым кугыжаныш йылме семын туныкта. Конкурсыш тудо шкем тергыме да вес туныктышын урокшым ончымо амал дене ушнен. Тачысе кечылан тудын ятыр сеҥымашыже уло, но ты конкурсышто икымше гана участвоватла. Урокым тудо визымше классыште эртарен. Занятий «Кайык-влак шошым» темылан пӧлеклалтын. Туныктышо чылажымат кӱлеш семын ямдылен. Мый тиде конкурсышто икымше гана участвоватлем. Да лийынжат ом лий икана садлан кызыт шке уш опытетым да мойдым ончыкташлан кызыт мыйын кумылем лектын. Школышто мый шуко жап уже кугыжаныш марий йылмым туныктем. Тӱрлӧ технологийым кучылтам да коммуникативный йочам кутыраш туныкташ, марий йылмым йӧраташ туныкташ. Тиде тыгай вот тӱрлӧ технологийым кучылтын пашам ыштем. Марий йылмым эн сайын туныктышо конкурс районышто ойыртемалтше 11 туныктышым иквереш чумырен. Кӱкшӧ чап лӱм верч республикысе 11 район да Йошкар-Оласе кок школ гыч педагог-влак таҥасеныт. Тышечын 4 туныктышыжо веле марий йылмым шочмо йылме семын туныкта, а 6 педагог тудым кугыжаныш йылме семын вӱда. Молгунамсе семынак нуным Марий Элын туныктыш министерствыже, туныктыш институт, школысо педагог да тылеч ончыч конкурсышто сеҥыше-влак акленыт. Тенийсе конкурс ойыртемалтеш. Ӱмаште мый шкежат конкурсын участникше лийынам. Тыгай конкурс огыл ыле. Но тений утларак йодыт тиде конкурсышто туныктышо могайрак лийшашлык. И тӱҥ шотышто урокым ме аклаш тӱҥална, урокым чыла ФГОС-ын йодмыж почеш аклаш тӱҥална. Тошто тыгак презентаций, кузеракын туныктышо кугу сеҥымашке шуын, кузеракын тудо йоча-влак дене могайрак кылым куча. Йоча-влак дене кылым куча гын, конечно, тиде туныктышо пеш чот кугу буква дене каласыме туныктышо лиеш. Туныктышо-влак идалыкын туныктышыжо, идалыкын воспитательже, марий йылмым туныктышо да ешартыш шинчымашым пуышо педагог 4 конкурсышто шке мастарлыкыштым тергеныт. Эн сай лӱм верч чылаже 53 туныктышо таҥасен. 4 кече шуйнышо конкурсышто участник-влак ФГОС-ын йодмыж почеш урокым пуэныт, методика семинар ден педсоветым, мастер-класс ден усталык презентацийым ончыктеныт. Туныктымаште педагогын профессионализмжылан кугу тӱткыш ойыралтеш. Кызыт ятыр скептик деч туныктышо-влак ты стандартлан келшен огыт тол манме шомакым колаш логалеш. Но мый тиде шонымаш дене ом келше. Пеҥгыдын каласен кертам, таче мастарлыкым тергыме конкурсышко ушнышо кажне участник шке пашажым сайын пала да тудым профессионально шукта. Идалыкын туныктышыжо конкурс икымше гана 1354 ийыште лийын да поро йӱлаш савырнен. Конкурсан-влакын палдарымышт почеш тыште тӱҥжӧ сеҥымаш огыл, кеч-могай таҥасымаш ден вашлиймаш, погымо опыт ден пайлалташ да у шонымашым шке занятийыште кучылташ сай йӧным ышта. Туныктышо-влакын профессионал мастарлыкыштым шуара. А марий йылмым эн сайын туныктышо конкурсын сеҥышыж нерген ме эше палдарена.